ইদে আজলা খবরও জানাই দিয়ে আছে বলে আছে আজ আলি দুনিয়া পুরা দে করোনা লাগা বেমার ফেলাই না আছে বলে বি আলাগ আলাগ নতুন বেমার ওলাবি মহান খবর শুনি আছে ইউএস লাগা ডেভেলপমেন্ট কামরা হয়ে আছে কি অস্ট্রিয়া লাগা ক্যাপিটাল ভিয়েনা দিবি একটা আঞ্জান লাগা বেমার হলে ওলাইছে দেখিবলে বাড়িছে এনেকুৱা আছে হেভেনা সেন্ড্রোম গুয়েনা ইদুলা নামটো দিয়ে আছে কোনটো হলে ফ্ৰেছ কিউবা লাগা ক্যাপিটাল হেভেনা দেবরা ওলা কাৰণে বলবি সায়েন্টিষ্ট কামরা কোৱা আছে ইটো লগা বেমাৰটো হলে মানুহকে ট্ৰান্সমিশ্যন গুণা যাবলৈ লগা এতিয়া তাক ইভিডেঞ্চ দেখি নাই এনেকুৱা আছে ইটো লগা বেমাৰ পৰা মেইন প্ৰব্লেমটো হলে ডিমাক লগা কি লগা একদম প্ৰব্লেম আছে এনেকুৱা আছে ইটো পৈ খাবলৈ নিমিলে নহয় বলবি দুনিয়াতে এনেই নতুন ডিস্কভাৰ কৰা লগা আপুনি লানলৈ জানে কৈ দিয়া আছে আৰু ইটোতো মই চব মানুহৰ কাৰণে বেছি ডাঙৰ লেচন এটা লাৰ্ণ কৰিব লগা আছে ইউএছ লগা পুলিচ একজন মানুহৰ কেনেকুৱা তাই লগা ডিমাকটো হ'লে ৰাইট টাইম দি ইউজ কৰোঁ একজন মানুহৰ লাইফ বাজি আছে ইটো লগা ওপৰতে আছে তো হ'লে একজন মানুহটো হ'লে ষ্ট্ৰীট দিয়ে ৰাস্তা দিয়ে মানুহৰ ইটো চাকুৰা তাই লগা বেড ডে চেষ্ট ইনা মাৰি দিনা পলাই যেন আছে তো বৰ খুন পেলাই পেলাই না ইটো ৰাস্তা দিয়ে থাকে তো পুলিচ একজন মানুহৰ আহিছে আৰু ইটো তাৰমানে ইমিডিয়েটলি তাৰ পৰা ইটো চিপছ লগাই পেকেটটো মাঙিয়ে না ইটো প্লাষ্টিক পৰাটো তাই ইটো মানুহৰ চাকু মাৰি দিয়া লগা যাওঁতে তো চিপছ লগাই পেকেট ৰাখি দিছে আৰু চলি টেপটো লৈ লিনা পূৰা তাৰ পৰা ইটো মাৰি দিছে ইনা ঘূৰি কিনা কোনটো হ'লে ষ্টপ কৰি দিছে আৰু এম্বুলেঞ্চ মাতিছে হস্পিটেল দিয়ে লৈ যাব বিচাৰে ডক্টৰৰ পৰা গৈছে কি ওটো পুলিচ মানুহৰ পৰা তাইকে এনেকুৱা ঘূৰি দিয়া নাই বোলে ওটো মানুহটো মৰিবলৈ থাকিছে এনেকুৱা কৈছে তো এদিন পৰা মানে এটা বেছি ডাঙৰ লেচন লাৰ্ণ কৰিছে কি এইটো মাইকাৰ পৰা এনেকুৱা পন ঘূৰি না চলি টেপ মাৰি দিয়াটো খুন্দু লৈ ৰখাবলৈ পাৰি এলেকা আৰু মুম্বাইতেতো কোৱা নিচিনা এইটোৰ পৰা তিনিদিন বেছি লগাতাৰ বাৰিছ আহি আছে তো পি এম চি লগা পাৰ্কিং লোতে জাৰ্চো গাড়ীৰ নিচিনাটো লৈ পানী পূৰা খুচিছে পানী আন্দোলনে যাইছে এনেকুৱা কৈছে মহাসব মানুহ জানে আছে আজি মোক নাগালেণ্ড ক্লাছ টেন আৰু ক্লাছ টুৱেলভ লগা ৰিজাল্ট যে ওলাইছে কিমান যোন মোক ইমকুম দিবিলাক ফেমিলি দিয়ে আৰু এইটো লগা ভিডিঅ' চাই আছে ক্লাছ টেন আৰু ক্লাছ টুৱেলভ পাছ কৰি এখন আপোনাৰ চবকে বেছি ডাঙৰ কনগ্ৰেচুলেশ্যন জনাই দিয়া আছে আৰু বাবা মাহ বি আপোনাৰ বাজাৰখন পাছ হৈছে বুলি বেছি ডাঙৰ কনগ্ৰেচুলেশ্যন এটা জনাই দিয়া আছে আৰু কোনখন পাছ হৈছে আপোনালোকে মোক আপোনাৰ বেষ্ট উইচেছ আৰু প্ৰাৰ্থনা ৰাখি দিয়া আছে কি আগে দিবি যাত আপুনি আপোনাৰ ফিউচাৰটো হ'লে ছাকচেছ হৈ দিবলৈ কাৰণে বুলিবি ইয়াতে কোনখন ফেইল হৈ নাছে এইটোবাৰ পাছ হ'বলৈ পাৰে নাই আপোনালোকে মই একটাই ক'বলৈ মোৰ আছে মনটো নাঘূৰিবি নাকব আৰু মনটো ঘূৰিবলৈ লাভ কথা বি নাই কিলে মানে এইটোতো নিজৰ লাগ দিল্লী পৰাই ফেইল হয় বেছিভাগটো হৈ কোমা মানুহটো বেছি খোজেছ গৈ না নহ'লে বেমাৰ হৈ যাব পৰা প্ৰব্লেম আলাগ আলাগ থাকিব পৰা ফেইল হৈ যায় এইটো আলাগ কথা আছে বুলিবি বেছিভাগটো হ'লে নিজৰ পৰা ফাল ৰাস্তাই দি নাপৰাৰ কাৰণে আছে এইটো মই এতিয়া ইটোৱেই ক'বলৈ মন যায় আছে পাবা মাহাঙ্গিবি আৰু পাজা খাঙ্গিবি কি পাবা মাহামৰাবি পাজা খাঙ্গি নাকালিবি নহ'লে পাজা হামৰা হ'লিবি আই আই কেলে মই ফেইল হৈছে মনটো নাঘূৰি আপুনি ভাবিবলৈ কাম নাই এইটো ছাড়ি দিবি আপুনি খাঙ্গি একটাই ভাবি দিবলৈ মন যায় আছে কি যা চাল কেলে আপুনি ফেইল হৈছে বেছি বেৰাৰ পৰা ফেইল হৈছে না আপুনি আলচিঅ'ৰ পৰা ফেইল হৈছে না নাবুঢ়াৰ পৰা ফেইল হৈছে না আপুনি ফোন বেছি চোৱাৰ পৰা ফেইল হৈছে না ৰিলেশ্যনশ্বিপটো থাকিবৰ পৰা ফেইল হৈছে না ফেমিলিৰ প্ৰব্লেম থাকিছে না কি আছে এইটোৱেই ভাবি চাবি কেলে আপুনি মানুহকে বুজিবলৈ পৰা নাই এইটো ভাবি চাবি এইটোকে আপুনি আৰু কাৰেক্ট কৰি ল'বি এইটো পেলাবি আপোনাৰ উইকনেছ থাকিছে বোলে আচাল ল'লে আপুনি পাকা পাছ হৈ যাব আৰু পাবা মাহামৰাবি তাই লগা উইকনেছ কি আছে আপুনি কেলে ফেইল হৈছে যা চাল ইটো ভাল পৰা ভাবিবি আৰু নেক্সট টাইম পৰা ভাল পৰা ঘূৰিবি এনে ইটোৱেই কবি আৰু আপুনি আমাৰ উইকনেছ জানিছে বোলে আপোনাৰ বাজেকে কৈ দিবি কি আপুনি যা চাল এনে এনে ঘূৰাৰ কাৰণে আপুনি পৰা এনে এনে হোৱাৰ কাৰণে আপুনি ফেইল হৈছে এনেকুৱা তাহাঁত লগা উইকনেছ পইণ্টত আউট কৰি দিবি কালি দিবলৈ লাগাম ইটো পৰা মহান আগেৰে জনাই বেছি একদম পাজাখান লগা লাইফতে ইম্পেক্ট হ'ব কথা আপোনালোকে দিবি জনাই দিয়া আছে আৰু এতিয়া ক্লাছ টেন লগা ৰিপৰ্টটো হ'লে আহি নাছে এইটো কাৰণে মই আপুনি কৈ দিবলৈ মানে আছে ক্লাছ টুৱেলভ লগাবি কালি পাৰিছোঁ বুলি কৈ দিব তো ইটো চান মহান নাগালেণ্ডে 23,608 ষ্টুডেণ্টছ কাৰণ দিলে এইচ এছ এল চি ক্লাছ টেন লগা এক্সামিনেশ্যনটো হ'লে ঢালিছে এনেকুৱা আছে তাতে 3,241 ৰিপিটাৰ্ছ আছে এনেকুৱা আছে ফেইল হৈ না আৰু দুবাৰ ঠেলেখান আছে 23,608 মাজতে 16,388 মানুহ পাছ হৈছে এনেকুৱা আছে এইটো কোৱালিফাইড পাৰ্চেণ্টেজটো হ'লে 69.42% আছে তো এইটো ভাল আছে এইচ এছ এল চি এক্সামিনেশ্যন 2021 লগা দেই মতাখানকে মাইকীখানৰ পাৰ হৈছে এনেকুৱা আছে এনে বেছি মাইকীখানি পাছ হৈছে এনেকুৱা আছে 8,719 মাইকীখান পাছ হৈছে আৰু 7,669 মতাখান পাছ হৈছে আৰু টপ 20 লগা লিষ্ট দি 82 কেণ্ডিডেটছ আছে এনেকুৱা আছে তাৰে পৰা 24 মতা আছে আৰু 58 মাইকী আছে আৰু মহান নাগালেণ্ডে 120 স্কুলছটো হ'লে 100% কোৱালিফাইড হৈছে এনেকুৱা আছে এনে পাছ হৈছে 100% পৰা আৰু 120 স্কুলছ মাজতে 95 হ'লে প্ৰাইভেট লগা স্কুলছ আছে এনেকুৱা আছে আৰু 25 হ'লে গভৰ্ণমেণ্ট লগা স্কুলছ আছে এনেকুৱা আছে ইটো চাৰ ক্লাছ টেন লগা দেই 23 গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলছ আনটো হ'লে জিৰ' নহ'লে নীল আছে এনেকুৱা আছে এনে একটা বি পাছ নহোৱা লগাবি
dikhe bole bari chhe du bishi mondok la ase will be again e jana mohan bi government laga they be improve ho bana mohan du biswas rakhi ase aro du dole mohan nagale laga political history de beshi tangor kotha ekta ase ida kon the ruling party nationalist democratic progressive party ndp bi thage ase edu tahan logo de naga people's front npf kan bravi igi logo milena kam ro ta ge join global garne agreed question ago se tahan decide question ago se tahan munjur hoise ina ago se aro tamra go ase reason do ki naga political issue garne one solution one agreement garne itu gure ase ina ka ko ase idu le 16th of june de dakan idu core committee kholia bise de ndp bi kan bra npf logo de invite kruche na wase du idu logo de npf laga legislators kan dole monday din de kotha urna decide kruche na wase idu duda dole npf aro idia kun the ruling party pda coalition laga ndp bi thagi ase dakan milise bole mohan nagaland laga history de idu tubar hobole ase na wase first time do late turn government chi lagadam de 2015 de atta congress mls kamra idu government kan logo de join gulese aro npf hi pura hoye jase idu nishinai idu ba bi hoye jabole ladu dikhe ro ase idu la obore apnai ki ase apnai ki na bhabe ase apni khushi bhai ase na na apni garne ki ase nishire comment section de likhe bole request kore ase state chief minister nefir bra education department kan logo de koi ase ki peshi idu education system de mazbut banawle idu effort de bole garne aro student sange alba samjhai de bole shikai de bole tahan duniya ke face korle bare bole confidence bra face korle bare bole nimde tahan ke shikabole garne koi ase Zenebodo Chamber of Commerce and Industries kamra idu Zenebodo Deputy Commissioner logo de urge kuna koi ase steps logo le garne ki mobile network connectivity Zenebodo down de bishi biya ho garne tamra koi ase ki beshi bar tamra appeal gushe ina ase alag alag manu organizations kamra aro public kamra bi phal ho jabo la bana rukhi ase ulibi everyday biya biya he hoi jay ase aro idura general public an bishi to pai ase aro business aro student communities gan in particular bishi to pai ase na koi ase mon na lin du no du na hoi network biya hola do sob chaka de nei biya ase aro bi biya ta yo age de bi nei biya jabo until and unless idu government kan bra serious na lo da aro mohan alag alag public kan bra holi bi na hole alag alag organizations kan bra kun du kan bra da ge bosa thama thama othai ase koi idu kan stop na pore da dole kon sna mohan nagaland de idu school aro colleges kan dole higher class kan dole khuli bole garne government kan bra koi dise idu bise de mogok jong laga parents kan bra ekta concern koi ase idu itia da to mogok jong dole worst hit district ekta ase district majure sobse biya bra lagina ase du da kan bra koi ase idu inega physically aro class jadu problem ekta hole nishna da kan koi ase the nagaland contractors and suppliers union head office koma khamra government laga departments kan lo de appeal gure ase ki work orders kan kun dukan dole true table tenders debra issued kuna ase dina ase du dole cancel gure bi aro notun open tenders dole dib na wase tamra ko ase ki du low laga hisab debra norms laga hisab debra ki ki laga civil works ki ki ase don dole pura open tender debra dibole lagi ase na wase will be tamra beshi appeal wala beshi kwa laga pavuji bi bishi departments kamra dole tahan nijor nijor khushi khushi tahan kunje dibole mona se dia se na wase yene open tenders na tali gena idu tahan na khandar manu tahan jane manu ki di dia se idu wani alag manu kun nan pavole hak ase do ambi na baina ase aru idu le bishi ekta problem ase inega favor laga hisab de bra bura dole hosabra deserving na thagya manu ke bi pai jabo aru idu bra mohan development laga de bishi problem ahi ase tamra ko ase ki idu mania nai bole tamra pil do le thale bole lagibo ina ko ase aru justice to true court of law de bra bisarbo lagibo ina ka koi ase recently kun the core committee on naga political issue form grise khulise tamra dole naga national political groups kan wc nnpgs aro nscn im kan logode kotha global ase bana official source pra kwadu jane bole bore ase aji dusia din de wc nnpgs logode luina kotha global ase aro wednesday din de nscn im logode luina kotha global ase na kwadu jane bole bore apnange dubi janai di ase aro the union ministry of road transport and highways kamra total 26 automated inspection and certification centers kandule 26 states aro union territories de thali bole garne sanction gudi chena wase including mohan nagaland de bi idu ahe bole ase mohan north east laga states de nagaland meghalaya mizoram aro sikkim de ase ina ka apni ge dubi janai di ase idia mohan nagaland de 1147 manu corona labi amra lagina ase aro ajida 516 manu murje manu mrela do olok increase hona ase cha galibi dijo manu mrela do
dikhibo pare ase to aji laga khobor e mata thaise apnar video to khushi bai shar important lagas bole apnar friends aro family khano dibi share ko dibi mola kam khushi bole like kori dibi aro notun mana ase bole subscribe kona bell icon dabna kibi hota dui sha important news update miss na ona sabole kane mo apinge next episode lo korbo till then apsobon stay strong stay safe pray for the world kona len nagaland.